menerangkan dari golongannya ahli kitab ada umat-umat yang masih berdiri tegak di atas kebenaran, yaitu zaman dulu ada namanya Abdullah bin Salam dan teman-temannya. Yatluna ayatillahi al-lail, mereka rutin istiqomah membaca ayat-ayatnya Allah di tengah malam. Wahum yasudun, dan mereka juga rajin istiqomah melaksanakan sholat. Dari ayat ini dapat disimpulkan bahwasanya orang-orang Yahudi itu dulu sebelum ada Kanjeng Nabi saat bergantian barang itu sudah rutin melaksanakan namanya sholat tahajud. Jadi hasilnya tahajud itu di setiap agama samawi itu sangat dianjurkan. Apalagi ada umat Kanjeng Nabi sing mesti ngehne tentang urusan ukhrawi, harus walal akhiratu khairul laka minal ula. Kudu di istiqomah ini namanya sholat tahajud. Oke, karena kenapa? Yo ben gak kalah kono Yahudi. Mau Yahudi sing gregetne ngono sholat tahajud apa meneh awake dhewe sing gak gregetne, sing mempunyai iman secara sempurna kita kepada Allah, hari akhir dan sebagainya. Ya kita iki, maka jangan nopo jenenge keimanan yang sempurna ini harus dibuktikan dengan namanya amaliyah. Aja mek ngongkang ngaku iman ra enek tandangi. Contohnya tandang itu mau maca Qur'ane ya rutin plus sholat tahajud iki didhawuhne ngeten nah. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dan setelah Allah itu menyebutkan bahwasanya orang-orang Yahudi ya secara mayoritas, secara umum, secara keseluruhan itu mereka itu membaca kitab Taurat di tengah malam dan juga tahajud. Allah memberikan tambahan sifat yang berbeda, yaitu yang dimiliki oleh segelintir orang Yahudi dari mereka, yaitu punya sifat yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Abdullah bin Salam dan teman-temannya itu memiliki sifat beriman kepada Allah dan hari akhir. Kalau beriman kepada Allah dan hari akhir ini di mana iman secara utuh, maka nanti nalarnya itu adalah orang Yahudi secara keseluruhan tidak boleh menuhankan selain Allah, tidak boleh memberikan sifat-sifat yang tidak pantas kepada Allah dihubungkan sama Allah. Nah, tapi pada kenyataannya orang Yahudi itu banyak yang mengatakan Allah itu mempunyai anak laki-laki yang bernama Uzair. Dalam hal ini maka mereka itu sudah menyalahi kaidah sing iki. Sifat yang ini secara umum orang Yahudi tidak dianggap beriman kepada hari akhir dan kepada Allah. Hanya Abdullah bin Salam yang tidak mau mengakui Uzair menjadi anaknya Allah. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Wis dibahas ketika yang membedakan kita dengan orang Yahudi Nasrani adalah kita itu mempunyai kewajiban amar ma'ruf nahi munkar. Itu harus dibedakan. Jadi enggak hanya sekedar ngerti perkara apik, tapi juga harus diaplikasikan, harus diamalkan, harus direalisasikan, ngelakoni barang sing apik, juga melarang kepada kebaikan, melarang kepada keburukan. Jadi ada wong liya nglakoni barang sing elek, awake dhewe itu punya kewajiban untuk menegurnya, melarangnya sesuai dengan tingkatan kemampuan kita masing-masing sebagai apa, sebagai pemerintah, atau sebagai ulama, atau sebagai orang biasa, enek pembagiannya dewi-dewi. Usari'una fil khairat, dan mereka itu selalu berlomba-lomba dalam kebaikan, semangat tidak kebaikan. Ini juga ciri-ciri sifatnya orang sing kamilul iman yang dibuktikan dengan namanya amaliyah. Dibuktikan dengan namanya amaliyah. Allah, karena kenapa? Dijak perkara apik semangat terus. Duh enek koncone opo ora kok dijak perkara apik semangat, itu namanya yusaruna fil khairat. Ulaika minas sholihin. Kalau kita semua untuk secara keseluruhan bisa memiliki kesifatan itu, walaupun saja nih ayat ini itu khusus menerangkan tentang Abdullah bin Salam dan teman-temannya, tapi kalau kita ikut dalam
memiliki sifat-sifat yang disebutkan, yatluna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yasari'una fil khairat, maka kita nanti tergolong menjadi orang-orang solih, termasuk jadi orang-orang yang solih. Gelar solih itu abot. Lek terima diona entok ya kayak tunggali. Tenang. Dan nanti di tafsir lagi dijelaskan. Kesempurnaannya manusia itu ada dua hal. Ada dua hal. Siji, harus mempunyai kesempurnaan dalam hal amaliyah. Namanya hal amaliyah. Yang kedua kemudian ada namanya an-nadoriyah, angen-angen ini nanti hubungannya sama iktikad sing luwih dhisik, ngoten nggih. Iktikad iku ada lebih dulu, ngoten lagi. Dari ayat sing dibaca tadi loh, yang menjelaskan tentang orang-orang Yahudi sakjane iku mau. Kemudian nanti dijelaskan lebih lanjut. Dijelaskan lebih lanjut bahwasanya ketika kita mencapai level paling sempurna sebagai seorang manusia, itu kita harus mempunyai dua hal, yaitu kekuatan dalam segi amaliyah dan kekuatan dalam segi nadoriyah, dalam segi pengangen-angen. Mulane aku lah ngomongnya waktu sampai atau bolak-balik itu tak warai mandiri berpikir, sering wangen-angen aja mek apalan tok kowe angen-angen sama tak mari ngaji malam Selasa maca kitab itu tak kok nangen-nangen itu ben mandiri berpikir. Dan sama iso maca kitab penuntut, nalare ngene terus sesuai dengan nalar insyaallah sama punya namanya kekuatan nadoriyah. Nah, karena kenapa? Lek sampean itu jadi orang yang alim itu harus punya nalar sing dhuwur, pemikiran sing dhuwur. Lek sampean duwe pemikiran sing dhuwur nanti akan lanjut namanya mau gampang duwe perasaan. Karo wong lek ilmu paling dhuwur namanya ilmu daud, ilmu pengrasa. Jadi Gusti Allah wis gak manggon nggone pikiran, wis manggon nggone perasaan sampe nang jero ati. Berasal dari mana? Kuwatul amaliyah dulu, baru kuwatul nadoriyah. Itu nanti namanya tapi diomongkan akmalu darajatil insaniyah. Derajat manusia yang paling tinggi itu ada ketika kita memiliki dua hal tersebut. Tapi itu bukan kesempurnaan, masih ada level lagi. Lek sampean ingin keluar dari sisi kemanusiaan, kalau sampean memiliki dua hal itu, sampean baru mancik namanya punya sifat darajatil malakiyah. Cik muda meneng kok dibahas dhuwur meneng, mungkin gak diterusin, enggak mumet sampean cukup nglakoni moco kuwatul amaliyah karo kuwatul nadoriyah. Apa ada Jawangi, telepon meletak kau nangan-nangan itu ben mandiri. Cara lek maca kitab tak maknani itu sama takon maca ana sampean. Yo gampang iku. Tapi kalau sampean dituki kalau kitab liya sing sampean itu gak pernah ngaji. Nah, malaikat iso aku belum pernah ngaji padahal kuncinya itu sama. Balik iku nador contohnya wakai contoh tangan-tangan sampean terus cara sini aku itu ngelakoni ini kudu piye, aku kudu ini posisi ini kudu piye. Iku jenis sama namanya tafakur dalam bahasa terpikir namanya nadoriyah iki. Lek sampean wis otaknya wis berjalan, wis nanti kemudian dipadukan dengan namanya kekuatan amaliyah, kok baru iso mancep nang jero ati sampean ndek pengrasa. Pengrasa nanti itu namanya duwe feeling. Dalam bahasa kitab namanya firasat. Perasaan oleh firasat itu gurung mesti semudah terus kita sudah mati dalam darajatil malakiyah, nanti level sampai tertinggi namanya makrifat billah. Mulai sampean ngerti gini sampean enggak mudah-mudah, sampean enggak cepet memvonis orang iki jenenge namanya orang makrifat, iki jenenge namanya seorang wali. Enggak akan mudah memberikan label kuwi kalau sampai itu belum ngerti. Isine ngaji lek trimo sekedar kaya
sapa jenenge Gus Samsudin Blitar kita lho ternyata duwe kanca akeh lho. Wis diapek ya aku tunggu yo aku ngene. Gelare sama FB kan jadi Gus Samsudin Jadab. Ayo kudu ngguci gelar Jadab ya jadi piye kan ora ngerti wong sakmono kae santri sakmono kae ora ngerti. Jadi Jadab ora enek jadi wali Jadab ora dijak omong ora enek ora dijak mobil ngerti wong wedok ayu. Nulis duit kok akeh mangan sing enak. Iku Jadab cap apa jenenge kuwi? Cap lagi 3 wis jenenge. Jadi kok Jadab iki ora dijak ngomong ora kenek. Nah, ade lek ngerti ngono kuwi lho kudune ora paham. Wong Jadab iki jare mana iki lho sing wis duwe kanca ngono ki akeh duwe guru. Oh Jadab iku gak kena dijak ngomong iki mripate iki. Jare mbane sing wong Jadab iki mripate kuwi gak enak irenge. Putih tok. Ya cara kok tertarik sama Allah. Bahasane namanya Jadab itu wis gak nyawang duniawi. Cara bahasane sampean kuwi banas ngengek nongkono ini gak krasa. Kita dalam segi manusia wis anggap kuwi salah, tapi dalam sisi kalau sampean itu nglakoni sing apa dilakoni wong sing Jadab sampean gak iso nyalahne. Wong karena memang dunia kita sama dunia mereka gak padha. Sampean itu iso ngerti dunia ngono kuwi kalau sampean itu awor wong sing ngono kuwi dan belajar karo wong sing kuwi walaupun sampeyan kene-kene gak iso nglakoni minimal gak kapusan lah. Ngono lho. Nomor borine terus men. Dewa pasien disuk mbaya ini kaya apa jenenge langsung ngurut tenaga dalam. Anget bathukku ngantian pertamane adem langsung gerges langsung. Nanti pada gue kabel semua bisa romeu voltase kan gebelak ya betul. Ayo kilo pengikut uang itu gue tahu nih. Ini dia. Cara itu zaman cara sama dengan musuh gue lah sama gak ngajar. Aku yakin sama masih tertarik. Sama jadi jamaah yang nongkrong wali. Wis iso nekak nih apa jenenge lembu suro. Aja ngono. Awang iku sing tak omongane. Lah iku sing lah apa mau tak bahas ngono kan dasar iki kanggo sampean target iku minimal iki tak turun alar ya. Tamal belum bae contoh sing sampean. Cara iki kita kecil-kecilan yo. Enek arek nang kene iki. Bal-balan mari magrib nang arep madrasah. Enek sing wifi-an. Ya kan? Enek sing wifi-an. Dan ada kan muntir adar kan kuena tau muntir adarnya itu kan ada terkenal kok aras loh udah pi arek kamu udah pi gak sing mandek bal-balane panggah wifi-an ini ya ta iku jenengannya orang duwe kuwatun nadoriyah wis angen-angene wis yo ajik guru utawa ya memang wis gak ngerti aku lek gak dielingke wis sampai tuwek dhe putu ya akhirnya kok mbok-mbok kabeh wong muslimatan kuwi ya. Cedhek wifi-an nang ngarep embong sing dalan nang masjid terus krungu azan iku pasti akan ben tahun 2040 wong-wong ngono kuwi kabeh. Enek azan enek pujian wong komat. Ya to. Gak ngerti kudune enek azan mandek. Karena angen-angene gak nyampe sakmu kudune wong nang azan itu minimal gak iso berana masjid HP-mu mandek kok dipateni ngono lho sampai andane mari kok sampai dekat meneh dikira-kira wong sing wis sholat mari iku jenenge namanya sampeyan duwe namanya nadoriyah. Nah iku jenenge namanya nadoriyah wis kok amaliyahnya sama manteni HP ngono kan kok baru perasaan iku sampai diukur oh kono mau jamaah ade rame gak pantes iku jenenge namanya wis punya syukur wis duwe namanya nopo perasaan ku mau tuh atau kus sali jadi ngeling wong dalakone no dasare mon sih dari darajat kuwatul nadoriyah dikolaborasikan dengan kuwatul amaliyah. Kalau sudah mempunyai itu secara utuh maka nanti kita sudah dianggap insan al-kamil, manusia sih sampurna superman. Nah, tapi itu belum selesai. Nanti kita itu harus ngaji namanya awwalu darajatil malakiyah. Dan sampai itu wis duwe sisi insan kamil mau kudu sama udah level. Nah, contohnya ngomong ini sama melaku di didol gak salah apa didol wong. Murih-murih enggak?
Nah, tapi nyatanya kan enek seorang menungso iku enek sing wong didoni wong tambah gak murid-murid. Coba dawuh Mbah Marzuki ora gampang loro ati mo. Iku wis mancik dunia Darojatil Malakiyah wisan. Menungso normal dilokne wong mesti mangkel, mesti loro ati. Tapi berhubung wis mundak derajatnya namanya Darojatul Malakiyah wis gak loro ati. Oh, kabeh seneng kali Gusti Allah itu jadi namanya Darojatul Malakiyah. Ngono lho wis. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina tamansu